May dako na agian didi. Ha, atubangan, adi, atubangan Astrodome. Atubangan Astrodome, ha. Man, Astrodome ito da. Sir, nagtitinda ra didi. Na-attract ako kay nahinumdom ako, han elementary pa ako, makusog ak kanakaon hini. Nga ito nga mga de color. An tawag namon hini hadto, lawa-lawa. Ha? Pero, yana, kay baga sini pa baga nag-upgrade. Kuan, ini nga cotton candy. Cotton candy, man. Maupay daw kita, ano. Aroy ka. Kamakusog an kumaon hadto, elementary pa ako. Baga na pagre-recess, dadlagan dayon kami hini. Pamalit hini nga, an am tawag lawa-lawa. Pero cotton candy ini, man. Tubtob ngay-an na may-ada pa. May-ada pa, di man tiya paghimo. May, anay, hay kita mahiling. Didi, didi. Ginpipidalan, no? May pidal. Anay, anay. May-ada niya pidal, katapos ada da, ito, kuan. Operator, hi ma'am, babayi, makarit ka na himo, oh, paspasay. Ginpipidal la. Oh. Ano? Dinhi, an. Cotton candy. An mga eskwelahan. Normally, pagka mga kuan, ato sa eskwelahan napwesto. Oo, napwesto ra. Oo. Ma'am, good morning. Oo. Kon waray dinhi ha student activity, hain kamo napwesto? San Jose. San Jose? Downtown. Downtown, mga eskwelahan. Opo. Oo. Tagpira pa man ini, ana? Mga estudyante lang po, sir. Tag-15. Ini, ini, tag-15 ini. Oo. So, kada putos, 15. Kon baga an estudyante, masiring nga, "Ate, papalita daw, makanan singko la dida, ba, kuhit-kuhiti la ako," pwede la. Tatagan po, sir. Tatagan, ah. Ay, kung amo ra man balon sa mga estudyante po, sir. Oo, tagan gihapon. Tagaan po nato sila og kuan. Kay may panahon man nga may kwarta sila, mopalit man sa presyo nga insakto. Oo, oo. Mga pwede gihapon, kumbaga, kulang gud. Amtik lang kami ba sa mga estudyante. Oo. Parang kung may kwarta sila, mopalit man sa insakto nga presyo. Kung ila kwarta gutiay, aw, tagaan na lang. Oo. Oo. Okay, sir, upgrade ko la. Ano aton, ano nat baga upgrade in katawag ini ana naton? Ang ini nga ang ato una nga panahon, sir, ang tawag ini nga kuan, lawa-lawa. Oo. Maski diin ko, sir, ma-Samar o ma-Leyte, oo, oo, lagi. Ila tawag lawa-lawa. Pero amo akong ginakuan, sir, kay murag ang lawa-lawa, iba man gud sa, kay sa balay man ang kuan. Oo. Di, akong kuan nga, para ang mga bata makat-on, cotton candy. Cotton candy. Oo, yana, gibag-o na po nila ngay-an ang tawag, cotton blossom na. Cotton blossom. Oo, oo. Blossom na. Amo na po natawag sa mga bata. Cotton blossom. Oo. Oh, kay murag mga bukad, no? Cotton candy, oo. Oo. Sige. Oo. Pero ano, unsay gihimo ana? Nga murag kuan naman, murag cotton naman. Kuan ni, asukar, white sugar. White sugar. Tapos gihaluan og Milo. Milo. Oo, tapos amo na nga. O, food color, tapos ginakuan. Oo, healthy gihapon kay Milo, tas may sugar. Oo. Ay, ang Milo, sir, pangpahumot, pangpabango ba? Pabango, oo. Nahapit lang ko kay na-attract ko sa pagtan-aw kay ato elementary ko, kusog ko mukaon na ng kuan, cotton candy ron. Oo, oo. Lawa-lawa sa una. Kay may-ada na gini siya nga negosyo, sir. Oo. Gudti pa kami, hasta yana. Lagi. Amo na, nagkakuan ba? Kay atong una nga panahon, tagpiso ra man, maka-afford man kita kay tagpiso. Yana, mga kabataan yana, murag dagko-dagko na mga balo. Amo ito nga, nagtaas po yung presyo, kay nagtaas po ang asukar og presyo. Oo, pero ang mga regular days, asa man mo magpwesto gud? Regular? May klase, sir, sa eskwelahan, maski diin nga eskwelahan diri sa Tacloban. Maglibot-libot lang. Oo, kung Sabado ug Domingo, adto po ko sa park. Sa Park MacArthur. MacArthur Park. Oo, Park MacArthur. Okay gihapon. Enjoy mga bata. Oo, kuan gihapon. Makapalit gihapon mi og para kailangan sa among pamilya. Ayun, oo. Bugas lang, tag 2 ka kilo, okay na. Oo. Sige, sir, salamat ha sa information. Okay, okay, sir. Okay, okay. So, amo na, dida, mga cotton candy. Kaya na, cotton blossom. May-ada pa'y gabaw nga lobo. Lobo. May lobo. Ay, Marisyo daw, Marisyo. Cotton candy, cotton blossom. Amo na ini. Ayan. Okay, ana, makadi kita harayo. Sige. Salamat, salamat. Sige, sir. Thank you.